Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning Oktoba shata 2 ya, Gupshi ta, 11 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap gaw Namdu mare kaw Oktoba shata praw 2 ya jahpawt hkying 7 AM grup yin aten, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mare masha ni asak si sum ai hte, dum nta hten za mat ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nbungli bawm wa majaw, mung masha marai mali asak si sum mat nna, marai 10 grup yin hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, bawm hkrat kapaw ai shara hte makau grup yin na dum nta ni law law mung hten za mat ai lam chye lu ai. Ndai laman, Myen hpyen gumshan dap gaw Samung Dingdung daw ginra TNLA zing madu da lu sai ginra ni hkan, shani shagu ngu na hpyen n-gun jat nhtawm gasat poi shabyin ai lam galaw nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw ralata poi galaw lu na matu laknak lang rawt malan hpung ni gasat zing madu la lu sai ginra hkan nbungli drone ni hpe jai lang nna, mung mare masha ni nga ai mare kata masha hpung chyawm ai shara hkan masat shingtet tawn nhtawm, bawm jahkrat gasat ai lam hpe shani shagu ngu na galaw nga ai re. Ndai zawn, Myen hpyen gumshan dap a zai mazut ai myit jasat ni a majaw, Myen mungdan shara shagu na mara kata mung mare masha ni asak kaji ai ma ni shani shagu ngu na asak si sum ai lam hkrum sha nga ai sha n-ga, dum nta law law mung hten za mat sai hte, lani hte lani hpyen koi yen ra ai mare kahtawng ni law wa ai majaw, hpyen yen mung shawa ni mung grau grau law wa nga ai re. Ya ten Myen mungdan kata, mung masa hpyen masa lam amyu myu shut shanut nga ai ten, mung shawa ni galaw lu galaw sha ja gumhpraw tam lam yak hkak nga ai ten, hkawm sa hkawm wa hkrun lam ni hta shim lum lam n nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshan dap gaw mare kata hkan hkrum mara bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw ai majaw, mung mare masha ni shim lam hta grau ahtu hkra shangun wa ai hte, aten tup hkrit maja let sha nga ra ai lam ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Mai Jang Salum tang madun da ai. Myitkyina jaw masat hpyen yen dabang kaw goi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni ya ten malu masha karum ningtum n lu nna, malu masha dum hprut wa ai lam hpyen yen lit nga ai ni tsun ai. Hpyen yen mung shawa ni gaw hpyen majan a majaw Hpakan lam Seng Hpra mare na goi yen wa ai ni re hte, shingbyi shara n lu nna, Hukawng ginra Awnglawt hpyen yen ni shanu nga ai jaw masat hpyen yen dabang kaw wa gan shingbyi nga ai hpyen yen ni rai nga ai. Hpyen yen ten ladaw na wa sai hte maren, karum ningtum wuhpu wuhpawng ni, karum jaw ai malu masha ni gaw ma wa, bungli galaw hkawm na matu mung mahkrun masa n chye yak hkak nga ai re. Madung gaw malu masha karum ningtun lam ra kadawn nga ai nga nna, dabang masa lam hte seng na hpyen yen ni hpe madung yu lakawn nga ai sara langai ya na zawn tsun ai. Bai na ya yang gaw, anhte n-gu bai n lu sha wa nga law, lu sha lami yak taw nga ai, dai majaw, ya ndai kyem galaw nga ai laman re majaw gaw, anhte gaw mi ni tsa sa na, dap la tsa sa hkawm na nga ni, nhpaw tam hkawm na nga ni hpe na jahkring da re re wa hte, ya, shat sha na hpang n nga wa nga ai, dai majaw, byin yang gaw, anhte ndai ni galaw nga ai laman, n-gu buri mi hpra ram dang, tam karum hpyi ra nga law. N-gaw mi n-gu buk mi ram dang, a byin na gaw, lu garan jaw da yang gaw, kyem lu shangut la na masa nga. Ndai hpyen yen ni gaw, hpyen yen ting gaw 80 jan, masha marai 368 nga ai hta, jawng lung ai jawng ma marai 150 jan lawm ai re lam, shi sawk Lang Yaw Ayung shiga tang madun da ai. KTG Jinghpaw Wunpawng Bawng Ring Hpung hpaw ai Hkun Ning Hpring Wunli La Chyeju Shakawn Hpawng hpe Oktoba praw 2 ya shani, hkying 10 AM aten hta Laiza lawk 2 KTG rung kaw galaw la lu sai re. Hpawng hta magam dap makan dap shagu na salang ni, makam masham hpung woi sara ni hte KTG magam gun ni shang lawm ai hte, Hkun Ning laman KTG kawn galaw lai wa sai magam bungli ni hpe tang madun sang lang dan ai re. Matut nna galaw nga ai magam bungli ni hpe tsun jahpra dan ai lam ni galaw sai rai nna, KTG rung nnan hpaw hpang wa ai kawn, ya ten du hkra magam bungli lam hta amnawng gunhpai nga ai magam gun ladaw Hkun Ning Hpring sai sara num Da Bang Sisi hpe mung shagrau sha-a masat masa galaw la lu sai re. KTG rung hpe lai wa sai 2005 ning hta, mung myit sinli ga nga Jinghpaw Wunpawng ramma hpa-awn ni, Jinghpaw mung ginra kata myu mare buga kaw nga ai ramma ni, taksu jungma ni, Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jayang Muklung kaw hkrum tsup nhtawm, Wunpawng buga ginra hte mungmyit sanli ga nga shinggyim wuhpung wuhpawng ni makau grup yin bawng ring rawt jat lam hpe jawm galaw lu na matu yaw shada nhtawm, hpaw hpang wa ai re lam, KDG Likham Sara Hkalam Tu Li ya na zawn tsun ai. Hkun ning ngu ai hkrun lam dai sa e, anhte 2011 ning bai du ai shaloi gaw, anhte mungdan majan kalang bai hpang wa ai hte, anhte a mungchying mungshawa ni hpyen yen hpyen hprawng ai prat de du wa shaloi, anhte KDG kaw na gaw, shinggyim nau na karum ningtum ai magam bungli lamang kaba hpe ma, anhte bai galaw lai wa saga ai re ai. KDG hpaw shabawn dat ai hpang kaw nna, Wunpawng buga ginra kata hte mungmyit sanli ga ginra kata buga bawng ring lam, ramma hte hkamja lam, mungchying mungshawa ni hpe ningmu jahpaw ningja sharawt ai magam bungli ni hpe galaw hpang wa sai rai nna, 2011 shaning kaw nna majan bai hpang wa ai hpang gaw, shinggyim nau na karum ningtum ai magam bungli ni hpe bai galaw wa ai re lam sara matut tsun ai. Ya aten hpyen yen kaw nna shalawt da lu sai gaiwang de buga bai nhtang wa nga ai mare kahtawng nkau hkan na mungchying mungshawa ni hpe karum shingtau ai lam, kambau magam bungli ni hpe lam madun ya ai lam ni hpe mung galaw ai re lam chye lu ai. KDG wuhpung wuhpawng ngu nna hpaw shagrin dat ai hpang kaw nna ya na zawn mare buga rawt jat lam, ramma hte hkamja lam, karum ningtum lam ni hte makau grup yin bawng ring lam ni galaw nga ai gaw, hkun ning du nga sai re. Hkun ning laman magam bungli galaw ai lam hta yak hkak lam amyu myu nga lai wa sai rai tim, awng dang lam hte ningmu kaja ni law law mung hkam la lu sai re lam shi sawk Mai Jayang Salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.